Tuhami ada Tuhan pandirikan bahasa nomor kuno di Bagason. Jadi leko di hami partikian hami sian Bagasanani B masih hami pajupang dongan nami lumudi ma pajupang do hatam ndagajei di tengah Borneo. Tuhan asa tu diri matudu Tuhan na mengguhi rohanami na mengisi ruang kosong di bagasan rohanami marhiti hatam na belion jamita di pertanyaan don pasu-pasu ma hamis saluhut na ruas Tuhan o mana mengerajai ate-ate do pikiran nami nan napasok Tuhan ku pasakta mina saluhut nama ruas Tuhan do na subuh pinasida ro di bagason pasu-pasu mana sida bagasan kumakan kana sida nan yakka ragam ni daun nasida pemahami Tuhan ku pasakta mina pertanyaan non di bagasan gornya nakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom. Shalom. Berarti main Tuhatta bu kita waktu di hari nanti hari ganon alani pasu-pasu itu ketak. Semua manginang jamita di pertanyaan kita dari lima datar surat sian Yohanes di 24 memuka sian ayat 4 Rodi ayat 124 sudah hama kita mengenang dapat itu hikmah di bagasan Rohan David di togu Yesus guru Samaria alai ikon goluson nado luat Samaria Gaberoma ibana usada huta nadi Samaria namar goar sikar mardonokon ladang nanilehon si Jakob tu si Joseph anak nai alai adong madisi sumurni si Jakob jadi dibahen namlo ja Yesus sian pardalanan udul maibana dilabung ni sumuri tar dihosni ari mai ngiro masa da berusa Maria manahuyai jadi hidup Yesus madok ibana leho na minum anungal laho akka sisyan nai puhuta manuhur bohal jadi hidup berusa Maria madok ibana puasa mando tapi yang ho halak Yahudi yang guru Samaria ayang marparsauran halak Yahudi dohot halak Samaria tumi nina Yesus mengadu ibana au di botoho basa-basa ni debata cara au di tardaho namangido ay inumon siyan ho ra Oloho mangido tu ibana ni lehonon na matuho aek na mangun jadi didok buru-buru ima tu ibana Tuan tahu-tahu garis wada di ho tole begas tu sumurong kung dia matuho aek na mangun kung ubal gamaho asa okuta Jakob na mangalaya sumurong di hami Ibana do manginu siani dohot siana kunna rodi pinahanna Dungini na Yesus mangaliti ibana Dai mangulahi mauas do ngasa naminu sian aikon Alai na mangim aik sileroki na totupa mauas bei rodi saleleng-lengna Ayanggo aik sileroki gabi mual dori di bagasan ibana nama bau saat rodi hanguluan kita leleng mi lelengna lima sahatna di hamuaman gosong dan Muhammad itu dan kita kalau nak
Na genet yang Yohanes masih kami di obat mamukka sian obat ayat 2 ayat 1 di dasar hikna molo tajangan do Injil Yohanes on di 20 ayat 7 musada di 20 ayat 7 musada dipuri untuk hidup tujuan di surat si Yohanes suraton 5 asa porsea hamu maksudnya kita Yesus do Kristus anak ini debata jala asa hamu kita madisonon akan porsei dapotan hamuluan markide luang omat juang asa porsea kita Yesus itu anak ni debata jala kita akan porsea dapotan haluan markite warna bekas tujuan ini di Yohanes manwat tolong tu talusukna jormak nang kita mon di Budarior baru cara ni si Yohanes manwat ton asa porsea kita dia mau maninan arung do itu mujizat manang tanda-tanda halangan Nabi na si Yohanes di buku Yohanes o saluhut na yang manginang asa porsea kita saluhut na akan mujizati akan tanda-tandai dibain Yesus porsada do asa porsea kita Yesusido anak ini dia bata secara singkat korek kami majorison ayat dia beanggur dia sama foto ini dari kana dari pernikahan perkenalan kana na berdua pemalusai nang merenge misalah pejabat jadi ngareng mati anak di pejabaton alai dinaro pejabaton mendapat Yesus jabe malu mangse anak di pejabati dapat tulun pemalusai nang tuluk daud lumpuh pamalun sahid na tuluk daud lumpuh jadi bolo arong ke akan ahurang jakka perdengiyotak osmar hatta malului tun daun malundo tiba Yesus namanya kuse mayang mangan 5.000 halak takas duta boton berhubungan dengan Injil Matius Lukas Markus namanya kuse manginang mardalan di atas air Magdalena Yesus di atas air namanya kuse pamalu nama pitu ini jadi buka si malolongna jadi marnida nah terakhir omma terbetik terjolma nang mate terbetik terjolma nang mate omma sada kadda ibana do anak ini bata ima iladang yang amang berkawinang halak Yahudi dohok halak Samaria halak Yahudi dohok Samaria di sejarah ini perjalanan ini bangsa Israel dohok Samaria di sini diberitahuan dan dia pertemuan mardongan halak Yahudi manglat Israel doh sama ini. Adong akal prasangka buruk berbeda musuh alami berbeda keyakinan alami berbeda hak sosial alami berbeda suku alami berbeda adat jadi dapat dia pertemuan halak Israel dorok halak Samaria. Nah tapi yang musim ison amalinaan puasa jadi makatai Yesus doh guru Samaria. Tapi nak kita dok dan mapaksa orang halak Yahudi manang halak Israel doh halak Samaria.
Umma amanginang sedatona, sada pesan bahwa selama di pelayanan di Yesus udah dikurtiyo do penibana, dan adong sada batas-batas, dan adong sada sekat, nabuhi mga bahima. Moro penibana na kinisiyang suku halak Yahudi, dan alani ini gabe sumui di langgani mani. Dia kombinasi saru pada HP halak Yahudi, halak Samaria dibuatai. Kalau saya dan berbeda bahwa keselamatan hanya datang dari bangsa Israel. Mulu nasadai yang bui. Memang nggak dipilih gimana sian halak Israel do keselamatan. Jangan untuk bangsa dia. Takas do di pasahat waktu Yesus di sini. Dinaro na kini Yesus tusumuri sebenarnya boy do imana mangelak dan mengelewati Samaria. Misalnya kita mengenang warnai angin betul lain di bagas ini amang tabunan indang guna baga bodoh angin yang lewat siano asal mak kuber kamu ya asal nak perjupak kita bodoh mamulus siano tak semua hidup naik alain na taberin di sol sengaja do Yesusi pro di Samaria naik mertua naik perjumpang do buru Samaria dan ngaruh ngamangin ang nakibitulan na magulo Yesus do natahataya ngayon buto imana di hos niyari ikorro buru Samaria itu sumuri dan ibo dan naruh kibitulan ay sugari dah Yesus sudah tahu bahwa buru Samaria roh di siang hari di kosni hari ini. Dia mau manginang, namanya Muse. Wartaberin sianon, ay do narik kos di buru Samaria. Jangan dong nasi. Ay kilo na perlu di bana. Alay tababeli Muse, berbeda. Buru Samaria itu na perlu di Yesus. Adul, semua perbedaannya halu memang perbedaan siang dan malam. Menurut bahasa Indonesia itu kontras. Ai duna perlu di buru Samaria ini asaro imarat sumuri alai buru Samaria nagu dosa hidup na perlu di Yesus. Mau kita terima tidak ada lagi gitu dari Yesus. Kesengajaan itu sendiri. Niat di bidul tahun dia tidak terhidup dan adong kesengajaan lain. Porsia mai kita dangar sesuatu na mardaran naso di botol Yesus. Dia mau manginang namanya Muse di perjanjian baru dengan Muse guys. Adong mulu 3 hari Yesus memakai halak Samaria baik di perumpamaan baik kejadian dan nyata di kehidupan sehari-hari. Adong di perumpamaan tayo makaboto do na adong perumpamaan di Yesus na adong jolomana terdugo na dirampok penyamun madadu bayon imajolo bayon na terdugo alai lewat do akamali lewat do ngali beren do lagi pak namanya Muse lewat do tokoh agama lewat do halak lek mo halak di tokoh agama lewat do ibai do semua ise mana menolong nak kita terdugun halak Samaria omma perumpamaan dipakai Yesus na pagdiulo na pagduawon di Lukas 10 di Lukas 10 di ba malum Yesus 10 halak na penyakit kuliton halak kusta waktu kusta malum do sa 10 alai or sada do na mula Muse tu Yesus marsoba di juru ni pak nak madok mauliate nama dok mauliate ise halak Samaria molaka nasi ni dangalong roh dumalum dang roh madok mauliate
justru halak Samaria do nama mulai ate Yesus alamal mimana nabatuluhon yang wa mangan ummatul kita bermino dipakti Yesus di kehidupan nyata. Yesus dohot guru Samaria dohot tabalungu orang manginan topik di hari Minggu Jehovah mangalehon ay hanguluon di minggu letare nomor 8 seonak indah jinahani di agedata marlas diroha mami lima lapatan di minggu letare di padung di topik Jehovah mangalehon ay hanguluhan dia mau manginan di biju dulu opi jowa di biju dulu molo lek kita soki manang guru tejam di jeju ada dosa ada kejadian biji na bunga tu son manang na dijupangi si Nikodemus Yesus di Tongabon dijupangi si Nikodemus Yesus di Tongabon dinaram makata molo topik ni perkataan nasida pada saat ini tentang hidup baru. Adul manusia itu son nak kini si Nikodemus berpangkat ahli agama pejabat tinggi mulai hebat pasti ada uang sudah pasti ada alai justru ibadah do Roma dapat Yesus di tengah bumi molonyon guru Samaria nabuk dosa do nama nginam alai taberi Yesus do na Roma dapat penimang adul nabi bido antara siang dan malam masa ada bukti di hamu amanginan dan narok kape batas-batas sosial status dan narong batas-batas si somoni na batasi kasih Yesus na membatasi orang rohani debata tu genuk jolma dan narong statusi di dia petao isi petao kapanpun boleh dijangkau Yesus. Nah kita pengen di sok molo perseda tutur pukon akan dijangkau Yesus kita genuk masada-sada songo guru Samaria dia mau mangilan lima perbedaan individu itu di Jawa bunyi masuk mahita tutur pukta di Borminon las Jepang tak main musia di sini kian nang udahani dua musia yang berbeda nah perjolo ayat na disumuri doa ayat hanguluan na ni Yesusi adul din jangan orang berbeda persamaan ni ayat na disumuri walau par bagason amang sila pada orang sumur mati dalam itu berbeda dui ayat sumurot doa di Yesus na paduahon sumuri milik si Jakub tidak guru Samaria nak Jakub rumah ben berbeda do si Jakub do si Yesus do nama katanya itu guru Samaria ala di guru Samaria tunggal ka mo siya kung nami si Jakub nama sumuron na sumuri ayat na sumuri ay hangulun Jakub do Yesus dia mau manginan ahama na buwi taberi sinon sen maka sabuna na tinni somona pagujuru ni jami taon di waktu masih hari-hari kenyataan ternyata mereka hatai anu suku na julu rasa belum kita mabokon sering saya ya aduh suku na bahasa gula nggak keguru na julu manuk pibe daro baru ya kedua mau 7 tahun seru lagi nah makan untuk hidup atau hidup untuk makan ya kalau salah ngejauh be orang jadi kadang bingung teman beda kalimat atau kan makan untuk hidup atau hidup untuk makan dia mau main atau untuk makan untuk hidup ison so guru Samaria minum untuk hidup nanain asal memuli mana ikon minum untuk ibana di waktu musim nyata sehari-hari yang mengenang walau yang Kemenkes itu walu galas saja minum air putih kita walu galas saja sarupa itu 2 liter sehari dan curhut kita minum air 2 liter
ya do ta bereng ta he sehari magi mi ba non ay ci buri de on awat kal do bereng ba am dom ma bu gue di ba he mana gue buka dalam satu kali ini nyata dum di ta bereng ra mo dom pe kana mustahil nama rasa iba dia mau mainan tersembunyi itu HP nak kini kehidupan ini tersembunyi itu HP upaya-upaya di jolma untuk memenuhi kebutuhan di ibadah sehari-hari dan boy tersehari maniba di Bandung Samaria ini nakin akan disumuri waktu asapol empera mengenai berikan-ikan ini berulang-ulang dilak kemuse maksud asa muha nakin apa juri asa mangun kau minum morotan minum dehidrasi boy gawe mati omma amanginang nyata di kehidupan niat kajolma termasuk kita saya dianjurkan dari kita minum air sarupa mai kualitasnya songon air dari didui buru sama diai air putih songon itu amanginang usaha data bereng upaya rata-rata harus dijolma songon akim buru sama diai dilakut di manibaiki songon kita nak kinalau minum si gue lugalasi tanggoy saya limangi ini daulat pun musai arian dari dua kalas daulat pun musai sore itu tahapan-tahapan di akka usaha-usaha di jolma asa mangun langsung itu amanginan na daulahon jak ke pengertian na asing di bagasan gunung tahun ulang do upaya nong tabain di bagasan rumah tangga tadi apa sih bawa kita di sini kalau dek kapasitulan jelen kurasa orang do pulang mak ke perbulan di sini kadang-kadang dan mulus tabereng daulat kumuse songoni akka usaha gagal nasada daulat kumuse songoni do dek kapar kerejuan bidet sonon bidet usaha moro kihita na bosu na juro aku boto kalami do bei gentok kita papai lamarata berulang-ulang asa boha asa postur hatta sebenarnya bahwa tujuan tahun adong sada tujuan di bagasan mulutta asa posrata asa sonang rohatta suku-sukunna postur hatta koron ala si somoni yang manginang dak itu aku sendiri kita bui mengelusion dan adong posro hamrol somoni do dan adong ngata biarin akka tetanggatta akka rungatta akka ahape dia sudah memiliki segala-galanya dan nagabe amanginan dan dingkendam akka nabirada di luar ni hatani di bata masak ni yakin do masak ni masak olah rosa tokin nagagal akhon nonton merdada songon dari bagas rohanai masak kalau tangjari dari bagas rohanai maksaki bahasa somoni sok jorma yang mau manginang omma sada bukti sebenarnya menurut saya dari nggak somoni di bata rohani jorma jangan dong nabui lari medue sini bang rohani jorma nggak somoni dibentuk koran mar jonok tu di batado asal bui sonang rohani jorma jal asabui pos rohana dia mau manginang di sini di lotak kini sumur sijak dohot sumur dohot ayat hanguluan na di Yesus kan sarupa dia itu berusaha di Yohanes di Bidolo ayat berusaha bila kami jadi kita Yohanes dulu ayat berusaha narosen dijanido mengatasi saluhukna naro siat tanoon ima siat tanoon jala akan siat tanoon do dihatahon siat tanoon do mon sidak siat turun do ketur sian kontibion alai mono Yesus na sian gijan do kita naro anak ni
di batado di bana alani ay kaguluan na diok ni Jesusi na siya gijang wi yang siyan sumur na di buat minggu sama Maria na siyan gijang do ay kaguluan dia mau abang do tamunan somo bangutu di kata ini batani borminon somo na manigba ay kimunaki mau sering nak kindur sama Maria manbaik surutnya ilak kumuse somo na milu kita bui takut kaya berang berdua saya langsung sekali menanggung perasa mati alai akan nasomin maues bui maues muse somo ini nang kita manginang dibangi rumah kita marhide jami dong dan bui kalau saya di kita martanian kalau saya di kita martanian tuh bata torleo kalau saya sudah terdapok sama hal-haluan rodi saliring na ikan bui tidak bisa ikut sering ikut taulak kun dui memuji pasangan kon wandi bata puasa ikut taulak kun dan bui harus sehari yang manginang gersam dui mati di satu tu mati dan di bagas rote ala nino si dokon ikut diulak kun dui mana ikut diulak kun do manada majaha mengenal kasih Yesus Kristus dan ngurus sehari mati di dia mau menginang omma nagui daguat sian untuk jamita di pertanyaan tahun alani asa mengulu ma hatai di bagasar hatta madhite na gentik hitaro madapot kenilan gentik itu na gentik kilo asa mengulu hatai di bagasar hatta mau sehari sadau kita martanya merasa dampak masih di tangan mengundi darong tang segampang ini dah hidup besok ikor roh hita gerutiki magda poton bana hataima mangisi rohatta nama saya begasi so begas ni simuri laki asa hataima na mangisi akarwatta mangisi ruang kosong na di begasan rohattaon hataima fakta no buat wakta benteng hidup tak boloro bi akka alu bahaba arum do benteng ta ima hatani di bata alani roma hita tu di bata marhite Yesus Kristus di bata ro hatai di bagasan hatai ro hangun wani Yesus do ai hangun wani alani roma hita Yesus amin makanya mulai madiho ada Tuhan pertinggan basah menuju sahat hakam na video di tengah-tengah itu Tuhan asa tu digi ma Tuhan na mga jari hami na mga lewat Tuhami asa bisut na sin hoy ma Tuhan na roh Tuhami asa bui kula pati hati hatam na video umma Tuhan hatamon mengisi ruang kosong na dong di bagas nami mengisi rongga-rongga kosong Tuhan asa mengulu Tuhan hatai di bagasan kami asa marhidei barani mahami mengelubi akka namasa di bagasan nami Tuhan debata Jehovah pertinggan bahasa titikot Tuhan kosat tamima amang silaban inang budi silalahi rabdohot yanakun nasida dohot buru nasida Oma pasat kami sanuna keluarga Tuhan pasu-pasu mak rumah tanggaon pasu-pasu udaun ni yanakun nasida pasu-pasu pas sekolahan ni anak nasida asa marhidei Tuhan marlas rohama perbagason jala genutiki roh nasida tuar pamu nabedi pasu-pasu tong hahi pason ni keluarga mudi ma amang silaban Ali Tuhan pertinggan bahasa di dikion las rohanami Tuhan dinabui hami makata-hatai do anak nami si Beli Tuhan na di luar kota morohi watami do Tuhan di bija-bija bihunang lewat marsak si tutu do Tuhan na toras di sikikon nuain las rohanami Tuhan boy hami rapat bison manguji pasangapon war muda bajai asal marhitom ma Tuhan pos rohanami
koma na manjugani saluhukna akka proses-proses na adong di rumah sakit gani hamabalum mai dia nami si pedi suang songoni dia nami imamil sima juta as betul nami Tuhan lebih akka ti majuan nang dia di mana na makahipaso ni ma tong pasu-pasu may ibana Tuhan di daun na daun siya tawag Tuhan nang keluarga masih majuta burung semua tong pasu-pasu dohok bumi nasida di sude akka daunna. Alani Tuhan o kami masaluhuk na ruasmu di ganung rumah tangga do kami naro isom do ruasmu Tuhan nasugui roh dikion koma Tuhan na mangrubi kami namia di tonga-tonga di rumah tangga nami di sude akka panggul miton ni bulan nami akka tahi nami akka rencana nami koma Tuhan na majulatsa asa margugo kami Tuhan jin Allahumma mulahuni yak kaulang nami usaha nami pakerjun nami menuju pempe akka hamolon hagugo tatuan tong ma para gugoi kami di rencana nami di pesta Tuhan di tanggal 12 bulan November di rencana ni inang gultung buru tabunan koma tutu Tuhan nama julan salu nai di akan disakapi roh nasida bumi maguru nami Tuhan sanuhut nama oh pasat tadi asal marhitei las rohanami las rohani keluarga Tuhan dobe nanang si tengah konon nami si jalon nami to doba munabedi alai Tuhan saluhut nado patar dohami di jolom dangarong na bumi Tuhan kubo dohami di saluhut na dari dari seno adu kamu nabedi alai Tuhan pasahap mai sabunu di lomoni roham omahami Tuhan saya sama dusana bila gudeng asal taru di hami di asi dohok roham kupasat kami matang yang namion di bagasan kornya anakmu Yesus Kristus Tuhan kami amin.